Kira maya tengah malam, lalu angkat Telanjan mansang ngayap. Datai iya di kaki tangga lalu detan bala jejaga dia. Enti nuan nadai duit tasih kaki tangga 5000 ringgit, nuan enda tau niki, ku jejaga nganu iya. Tau dikeruk iya duit emas 5000 lalu diberi iya ngagai bala jejaga dia. Bala jejaga lalu nyumpah iya dempa remaung. Datai iya datas lalu betemu baru enggau bala jejaga sebengkah agi. Dikeruk iya duit emas 10,000 lalu diberi ke sida iya. Bala jejaga alit ati meda penyai gamal iya. Sida takut meda pemayuh duit iya. Udah ambis bala jejaga nya tadi, nyau jauh datas din nya baru iya besatup enggau bala remaung tujuh iku. Sida nya selalu diberi makai mensia tujuh iku genap taun, lalu kambin tujuh iku genap hari. Mansang sida tujuh lalu deka nerekam telanjan. Anang kita nerka meku. Enti kita kaban apai aku Aji Berani tau tenung Raja Suka Remaung. Kita anang ngelaban aku. Nama kita enggai parai, ku Telajan. Tuai sida lalu ningkap kediri minta ampun. Nya baru iya nemu Telajan nya bala sida iya. Lepas nya baru Telanjan datai ba panggau sarang ular nabau dua iku. Seduai iya lalu merengapka nyawa deka nelan iya. Enti seduai kaban aki ku Raja Nabau ngerarau langit, aki Tedung ngelingkung bukit. Seduai anang nelan aku ngapa, enggai ke seduai mati ila. Ninga munyi nya, seduai lalu nunduk ke pala minta ampun laban seduai udah saru. Datai iya semak meligai dia iya meda antu gerasi dua iku. Seduai iya sigi enda tinduk enti malam hari, sigi mengkang bejaga berari-ari. Datai runggai semak antu gerasi, seduai iya lalu angkat deka nangkap iya. Oh, anang seduai nangkap aku. Enti seduai kaban aki aku antu separu anya, aki tunggal ngeli sigi sekaleka. Apu, sapa nuan tu? ku antu gerasi. Aku tu geguling tanduk ganding, lelayas simpai emas, apai aku keling gerasi ngading, bujang berani kempang. Oh enti pia uchu kami dua meh nuan tu igat. Nyadi kami dua tu jaga indu dara nya meda iya bajik. Iya sigi nganti orang Panggau datai ngambi iya nyadi ke bini. Tang enti orang bukai sigi ngelaban kami dua, angka orang bukai enda tegaji ke kami dua. Kati berapa gaji seduai deh aki? Ko Runggai. Nadai ga mayuh uchu. Kira 1000 iku munsuh beri ke kami dua siku-siku. Enti pia anang guai beterima seduai diatu aki laban empai bisi munsuh. Nganti sebulan da baru ku ngaji seduai. Pia meh uchu, ku antu. Ngayap meh dek uchu, sigi ungkup dik meh indu nya. Enda ge iya mudah enggai deh uchu enti kami duai udah ngasuh dik ngayap. Niki meh iya ari nya lalu datai ba tangga mau. Apus tengah nya. Baru iya datai ba pintu meligai. Runggai lalu ngesap kediri nyadi angin. Nya baru iya ulih masuk. Datai di bilik, peda iya tampak dipandang orang indu ke tinduk dalam kibung. Panggau gantung nyau bekekijap empa pemanah. Semua perengka peninduk orang indu enda nemu nusui agi pemanah. Runggai pan berasai kesal ati engka orang indu tak enggai ke iya. Iya agi mega ngarung diri ngena baju ini manang mempelai. Tang ati iya ngarapka orang indu nya ngelala iya. Iya lalu tama kibung sambung menua 20 serak. Ninga Panggau enggau Bungsu Balung lalu nyerarat madahka orang indu bisi antu datai ngayap. Tang orang indu enda ninga laban iya benung tinduk jenak. Udah nya, Runggai lalu ngimbai iya lalu ngerak. Dani unggal Dani, enti nuan Dani duduk berandau meh tua ambai. Orang indu ngalih lalu nanya iya. Dini kala ngerep dada, dini ngelipan niti lengan. Nyawa ngaba bau sima, bulu nyeregu asai laja. Kukut ngerantam asai lungga. Nadai ditanya ke nuan unggal. Kami di munggu jengku nikal, kami di langgar matahari mati. Di bukit timbak tangkal, laman selampai jelu babi. Penama aku Runggai bejalai ngembing dinding, Runggi gali garing-garing. Orang indu pan lalu dani, lalu tepeda ke orang lelaki. Iya merening laki nya ari kaki sampai ke pala. Iya lalu meda pesabung bunsu baju ke dikena orang lelaki nya. Iya lalu bejaku. Amat pandai meh nuan tu unggal wai, tang ba jawang orang indu tu. Disalam nuan kerian tampak meh bau, beditungkus nuan abus tekebu meh abu, dibungkus nuan landai chechunggak meh bulu, disalam ke nuan nemu meh aku. Nuan tu orang Panggau Ranggai ke dedinggai bintih langgai. Kechuai madang orang panggau diri meh nuan tu. Entam kaki kuta begitang tentu nuan tu meh unggal. Anang enda nyamai ati nuan ka nguji aku. Penama nuan telajan nempa bukit tumpur nyanchur nyadi emperan teduang melingkung metuk melit iku bebelit dalam bulan. Enti nya ukai penama nuan, enda patut sekali aku dikumbai indu bentang tiang meligai, indu ginti kepala pandai. Lalu dichabut iya baju telenjan ari puchung pala, lalu dengkah iya ke tisi. Peda telajan nyau gising-gising ketawa ensepi diri dikelala orang indu. Peda gamal seduai ke bebanding dia siku ga enda talah ke pangan. Laban iya udah ngena baju ini nyelutung seduai ini empelai. Amai pandai meh nuan tu. Endu kenuing kantung padi embun setaun mali mawang. Pintu dinding hari singkum rapit nadai merenggang. Ku Telajan nanya indu nya. Kati nya amat nama nuan wai? Kapa dek nanya, dek ga udah nemu, ku orang indu. Nyadi aku, ku Telajan, tu nuan udah nemu aku, udah ngelala aku, sampai udah disalamka aku. Enda galah lalai ku unggal. Diatu aku madah ke mimpi diri. Mimpi aku unggal, asal orang indu ngelala nama aku, iya sigi enda tau enda diambi bejadi bini aku. Anang dikenang enti iya agi dara. Sema udah belaki pan, enti indu baka nuan tu sigi aku taban ke meh. Nya alai ambai wai, jauh ga pejalai aku tu udah. Lalu empai tetemuka indu sebaka enggau gamal nuan, ku Telajan. Aku pen baka nya meh Telajan, ku orang indu. Nuan tu meh keterubah orang lelaki datai ba peninduk aku. Lalu udah tepansaka bala jejaga tangga meligai. Ke udah mayuh orang udah nguji, tang sida nadai tedatai kediri ditu. Laban sida aki ku Nabau enggau aki ku Antu Gerasi enda nerima sida. Nya alai enti sida udah enda nerima nuan, tentu nuan tu enda ulih datai ditu. Aku sigi enda tau ngelangkah jaku sida. Udah nya, orang indu lalu ngulihka insap selutu langit. Peda asap nyeliat ulih ngetas ari mulut. Dulih ke iya mangkuk gulin ari, peda nyau besinja gamal. Dia iya lalu meri Telajan ngirup macham ai bisa. Nadai utai dikenadaika, semua pemangkai sedia pansut ari tapak jari kanan orang indu. Orang indu lalu madah kediri enda nguji iya, laban penguji udah bisi nguan tangga meligai. Maya aku udah dara lalu sampai ke diatu, remaung dua iku enggau melabau nya enda tusah diberi makai, laban sida iya sigi kenyang belama makai mensia ke nguji diri deka ngayap aku. Enda nemu berapa ratus iku mensia udah dempa sida iya. Nya alai nadai kebuah aku nguji nuan agi, laban sida udah enda nganu nuan, ku orang indu. Udah nya seduai lalu sama gali. Daun kelapan, daun belayar ke Nanga Tebas, 18 kenyap ari Pentawas. Kira maya manuk engkukuk ketiga kali, dia Telanjan lalu madah kediri ka pulai. Aku pulai ambai. Tang aku minta cincin indai empulu lilin. Lalu disua ke orang indu idung nempuh lalu. Aku minta ubung wai indai burung tiung. Lalu disua ke orang indu jungkal mulut tusu. Udah nya lalu dipasuk iya baju ini empelai, iya lalu bebalik jai. Iya lalu nyau nurun tangga meligai. Datai bantu Gerasi, gaga mega seduai iya meda iya gali ba orang indu. Lalu pia mega Nabau enggau kaban bala remaung bela ensium iya madahka pengaga diri. Lalu baka nya ga bala jejaga sereta nabi iya. Sida takut magang meda iya pulai gerai nyamai nadai satu apa. Sida nemu iya sigi orang pugu berani. Datai iya di baruh, empai tentu tawas ari. Iya lalu tama ngagai pelabuh Beketan Manju. Pansut Beketan Manju ari bilik lalu sedekan sium bau minyak enggau bau bangkit peninduk orang indu. Apu ngayap dik demalam unggal, ku Manju. Enda unggal, ku Sarawak Telanjan. Dipelaba aku tentu ngayap dik unggal. Enda kala aku ensium utai bangat manah tu bau, ku Beketan Manju. Udah badu seduai berandau ke utai nya, dia iya ngasuh Beketan Manju ngambas bubu. Datai Beketan Manju ba tampun bubu, peda iya penuh laban semah bulih 20 iku. Nyau umbas dibai iya pulai. Datai di rumah lalu gaga meh bini Manju mela ikan semah. Tudah Beketan Maju tak nyau berasai nyamai diau sekumbang Runggai udah datai dia. Semua utai dikenengok iya bisi magang. Seduai melaki bini siru bendar enggau tudah Runggai. Kira lima malam iya udah ngayap ngagai indu meligai. Lalu ari siti maya hari tengah ngalih dinga beguru langit sepiak laban rauh utai. Orang lalu pansut ke tanju ngumbai nya guru ari jai. Datai di tanju nadai ga meda mua hari. Dinga sida rauh utai munyi mansang semak sesemak. Udah nya Tinchin Telanjan lalu bejaku madahka nya daun limba limbi. Bujang Lenggang Temaga nili ka berani ati numbang ke menua nya orang mangkang gerugu langit mit anak tuai Raja Lumut. Enda lama udah nya, dinga daun limba limbi nya pen sangkai ba padang besai. Orang lalu ngandak penatai anak temuai. Temuai pen lalu niki ke rumah. Iya lalu duduk ba ruai aya bengkung. Udah iya makai lemai, temuai lalu ngasuh aya bengkung nempuruka orang mayuh. Iya lalu madahka diri deka nanya anak dara aya bengkung. Apai indai indu nya nyaut madah kediri nerima jaku orang lelaki. Tang sida agi bepanggaika orang indu empu. Udah nya indai iya lalu mukul tali kangau ngagai meligai orang indu. Madahka apai iya udah nerima jaku lelaki ke datai ari gerugu langit. Penama iya Bujang Lenggang Temaga. Orang lelaki nya sigi patut ke lelaki anak dara iya. Dia anak dara iya lalu nyaut, Aku indai udah bisi lelaki ditemu aku empu. Aku enda nerima lelaki ku kita nya laban aku udah bisi lelaki. Tang aku empai madah kita ngelama tu. Nya kebuah aku enda nerima Bujang Lenggang Temaga. Jai badas pen iya ke enggau aku dulu betemu nya ga ambika aku laki. Pansut indai ari bilik lalu madahka anak iya enda nerima jaku Lenggang Temaga laban iya udah bisi lelaki siku ke udah diterima iya. Ninga nya apai indu nya lalu ngenung laban iya enda nemu anak iya udah bisi orang ngayap. Iya lalu ngasuh orang nanya ngagai kepala jejaga tangga meligai. Kepala jejaga nya madahka nya anak temuai ba Beketan Manju bisi ngayap ke atas ngelema tu. Ninga pesan munyi nya, apai indu nadai jaku laban nya sigi anak asi iya. Jai badas pan sigi peneka ati iya empu. Lalu pikir ati iya enda patut ga runggai nya datai ba peninduk rindu. Enti iya nadai kekira laban iya nemu mayuh penusah nengah tangga meligai. Tang orang bukai sayau nagang indu nya jadi enggau runggai laban gamal iya jai bangat. Nyau kelama nya baru aya bengkung nyaut. Enti nuan deka ngabas pengamat jaku, tau ga igat ngayap ke atas angka sida endu deka enti udah meda nuan. Au badas meh nya aya, ku anak temuai. Malam nya iya pan lalu ngayap. Datai di tangga meligai, dia iya lalu ditagang bala jejaga. Tang iya madahka diri dasuh aya bengkung. Nya baru jejaga ngasuh iya niki ke atas. Datai iya ba panggau bala remaung, lalu angkat bala sida deka nerekam iya. Lalu disintak iya pedang, pantap iya dia remaung tang enda masuk, pantap iya enda ga telih. Udah nya angkat bala remaung sereta tujuh iku sama ngetup sama ngeramak iya. Peda abis rajai mua, rajai dada, belakang iya digasakka bala remaung. Ensepi bangat enda alah leban baka nya, dia iya lalu nikal baru pulai ke baruh. Enda meh iya ga nyadi ngayap malam nya. Tang tudah runggai ngayap mega baka selama. Pagi siti, Bujang Lenggang Temaga ngasuh orang madahka Runggai laban iya deka mai baum bepekit. Datai Runggai dia, nadai awam bukai tua tu unggal laban tua berebutka indu siku nya. Nya alai aku mai nuan bepekit. Sapa tua alah enda empu bini, pia ku Bujang Lenggang Temaga. Aku nadai penegar unggal sereta gama amat jai. Iya ga enda tentu dapat tang nuan ke mai bepekit semadi nurut ke bai pangan meh tu unggal. Enti nunda ke ati tu tak enggai mega ngeleban nuan, ku Runggai. Aku mai nuan bepantis unggal. Ku Bujang Lenggang Temaga. Lalu ditan iya betis. Enda pia unggal. Nuan dulu mantis aku. Nuan ga dulu mai bepantis, ko Runggai. Lalu ditanam Runggai betih iya, lalu dipantis Bujang Lenggang Temaga. Pantis enda ulih, jamah enda alah. Udah nya Runggai lalu malas mantis. Pantis iya dia peda patah letih kanan Bujang Temaga. Pantis iya baru peda patah ga betis kiba. Dinga iya nya rauh-rauh madahka diri pedis. Badu agi unggal badu, ku Bujang Temaga. Meda baka nya lalu dunsut runggai enggau tai manuk lintung. Nya baru betis Bujang Temaga nya betampung baru. Tang deh lalu sampai ke diatu meh betih iya agi bau tai manuk lintung. Udah nya iya lalu mai runggai bepanjak batak lampung. Tang iya alah berari-rari laban runggai. Udah nya iya mai nunu ai. Nunu ai pan alah mega leban runggai. Pengabis pekit seduai iya mai runggai naji bekuta besi, nyabung bekuta betung. Nya alai pagila unggal, tua naji bekuta besi, nyabung bekuta betung. Sebarang tua alah enda empu bini, ku Bujang Lenggang Temaga. Au meh unggal pemai nuan. Tang aku minta nuan betesau ke bala kulu kili. Enti mina kediri tua enda tentu nyamai iga nengeli munuh. Asai ke agi mengkang meh nuan unggal ti baka ke udah ngelaban aku tadi. Pia ku Runggai. Tak dikawak iya pasir 10 pasu pasuk delapan. Mesa pasir tu unggal pemayuh bala bai nuan. Baru nuan unggal tau ngelaban aku, ku Runggai. Peda tudah Bujang Lenggang Temega nyau lubah ngambi pasir dikena iya betesau bala. Hari siti iya pulai mai pasir 10 pasu. Datai di rumah iya empu lalu betesau. Betesau keno ke iya sebulan-bulan setaun-taun nya selama-lama iya. Lalu datai disi seganjar langgar matari mati. Orang diperentung tinggang tambung pawang ngeledi. Menua Laja inda bekia apai tali senagi nanit dipit kumang ge lemang langit. Mentua Bujang Sampang Jawa, Segemba Gembi, bediri di Gelamit Ubong Benang sigi seteru ari. Tata bunyi guntur betinggang Bujang Berani Ati, ngerentam ke nengeri ngerubuh ke menua. Menua tasik abih dipadah, menua langit pen abis dipadah ke iya. Nya alai lima taun Bujang Lenggang Temaga betesau baru pasir ambih. Nya baru iya pulai lalu betimpuh hari enggau semua orang ke udah tisau iya. Udah iya datai di rumah, timpuh pen udah datai ga. Bala pengayau pan udah nuntung ga nguang pedah iya. Hari siti sida lalu terebai ngena daun limba limbi. Peda lindap menua laban daun limba limbi sida empa pemayuh bala pengayau. Diatu kitai ngenang telanjan ke diau ba meligai kirai orang indu. Iya lalu jadi mega enggau orang indu nya tang karung iya empai dibuka. Semadi lebuh tinduk malam, nya baru iya muka muka. Tinduk iya malam siti lalu bisi bemimpi. Mimpi diperaka ini Langgau Lanjung. Lalu dicariak iya kain, udah nya diganti iya baru. Ini Langgau Lanjung lalu bejaku. Jaga dih uchu. Pagila bisi bala bujang lenggang temaga mayuh amai uchu. Bisi meh sida nya pungkang indu jelu, bisi badak indu checharu. Angka tepantup meh tetenguk nuan serak tu uchu. Dani nuan uchu, mimpi nuan tu, ku ini Langau Lanjung. Telajan pan dani lalu ensugau angkat. Meda iya baka nya lalu ditempap bini iya jari. Tak lalu pansut pedera 7x5 kena iya nanya laki iya. Udah iya makai lalu pedera baru. Nya baru iya madah, Dinga nuan ambai wai, tuju bangkai bini ke tuju ati. Sehari tu lagi datai meh bala Bujang Lenggang Temaga. Bisi nyayang meh orang dibai iya muting geraji. Bisi tajam ari bulan mata besi, ko Telajan. Benung iya agi berandau enggau bini iya. Dinga menua munyi ke runtuh ditujah daun limba limbi dikena bala bujang lenggang temaga. Enda lama udah nya peda nya sangkai ba tengah padang. Tak penuh padang besai alai sida sangkai. Peda bala munsuh enda anchi-anchi pemayuh. Enda ulih itung sula dabung jarang. Enda ulih telah enggau dilah baruh rang.